Leitung kiu li cih pen evidence a kilat thei diam? A kilah theih leh hong lak ve, map tawh ci ngeu zen ei. En hih dotna tawh kisai a en pak lehang, science tawh kisai le kilawm in, kei scientist hi zenzen keng in a, ahi zongin a hih kammalte mah Lai Siangtho sungah kizang munsim ahih manin a, Lai Siangtho a bang hangin a kizang hiam, mate, leitung kiu li cih bang om hiam, Lai Siangtho bang hangin zang hiam cih tawh hong kipaikan, hong kisai to ahih manin a, hih tawh kisai tawm kikum suk ding hi hang. A masa penpen in a bang phawk leng ut hiam cih leh, hih leitung kiu li cih dante pawl, mate, Lai Siangtho sungah kammal a zat tampi tak pen Mangte figures of speech ci in a, bang ci ding hiam aw, genkakna, tehkakna tuamtuam, tua dan khat veivei pehtawina khawng zong hi thei in a, tua dan a lai a a kizangnate tampi tak Lai Siangtho sungah a tawm pen 200 val bang kimu hi. In tuate lakah i et ciangin a, gentehna bangin a, mualpite in a khut beng ci. Mualpite in khut nei uh hiam? Nei lo hi. Singkungte lam ahi phial zong, tua danin a ka bia maw, ka bia san mahmah ci ni. Tua dan khawngah a kizat hun om a, tua khit ciangin a, a limlimin hih dan kammalte pen Lai Siangtho bek hi lo in a, literature maw, lai gelh pongpongte in a zong a zat mahmah uh ahi hi. Tua hi in Pasian thu tawh kisai ta kei leh lai gelh zia khawng, ahih kei leh lai gelh minthangte i lai gelhte khawng en lehang hih figures of speech te pen a kizang den hi a, a lamdang hi tuan lo hi. Hih bang kammalte a kizat ciangin a, a literal ci ni, a tua bang lianlian a om cihna hi lo a, a deihna om a kizang ahi hi. A diakdiakin a bang hun ciangin kizang diak hiam cih leh, special emphasis mate, na hih na khat, a diakdiak a ultungsak nuam diak a a om uh ciang, thu khat a ultungsak nuam diak, thu khat limgen nuam diak a hi uh teh tua figures of speech namte khawng zang thei. Tua ciangin a, mi a pualam mite, ahih kei leh thungaite, ahih kei leh laisimte in a, tuate i attention, tuate i lungsim a lak nuam deuh uh teh figures of speech khawng zang thei hi. Topa Jesu bangin tam zang mahmah hi. Gentehna in a, mi na mit sunga singluang kisiat zeza lakhia lopi in a, mi mit sunga nin them neng bang hangin a lakhiat sawm na hiam cih khawng figures of speech nam mah ahi hi. Ama mit sunga singluang kisiat zezen lo ding hi. Ahi zong tua a cihna tungtawn a, a gen nop maw, nang mawhna kithei lo a, nang thanemna kithei lo a, mi mawhna na muhsak cih tua ultungsak nuam ahih ciang tua a genna. Tua ciangin a za ngaite a dinga zong nuihza huai pian in, tua a nuihza huai pian thu a ngaite a dinga ciapteh theihna, a ciapteh theih ding khat uh hong suak. A thu ngaite na zak nopsa maw, attention ngah pah. Tua dana kizang ahi hi. Tua hi in a, Lai Siangtho bek hi kei, lai dangte a Shakespeare nangawn in zong, nangawn ci ni in tua pa bang tam zat mahmah. Gentehna bangin a, nungak khat hoih mahmah, leitung khempeuh in tua nu hoihsa hi, cih khawng Shakespeare bangin zang ahi ve maw. Tua dana literature tawh kisai limlim a a kizangnate ahih manin, Lai Siangtho sungah om leitung kiu li cih ciang hong lak vo, a map ah koi a om hiam, hih Lai Siangtho khial in teh cih pah ding hi lo hi. Tua bang i cih khak leh Lai Siangtho bek hi lo a, literature limlim a thei nai lo hi zaw kha ding hi hang cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. En bang bang hi ta leh Lai Siangtho sungah bang hangin a hih dan kammalte zang hiam cih a tawmcik khat en to ding hi hang. A diakdiakin a leitung kiu li cih ciangin a, tanglai in bel leitung a bem lam a kithei hi lo ahi ve. Pawlkhatte in a science tawh, ahih kei leh Job sung khawng a cih khawng mun tuamtuam lai in leitungte in a bem lam Lai Siangtho in gen khin hi cih khawng tuamtuam a gen zong om in, ahi zong bang bang hi ta leh tanglai in a leitung pen a pek deda a, a kituat ciam ahi hi. In na khat peuhpeuh a om ciangin a kiu a om mate, a pek deda khat a om leh zong kiu a om. Tua dana kingaihsun lel hi a, pek deda hi a kici zong ahi pah kei phial hang, aman, ama i mong ciang khat, amate ama i mong om hi cih khawng ngaihsutna a om thei hi. In tua sang nangawn in a bang a kizang zaw lai hiam cih leh mun khempeuh mate, Gentehna bangin nisuahna, nitumna, leilu leitaw i cih ciang, gentehna mi khempeuh, mun khempeuh pan, a gam, gentehna gamza pan a hong pai cih dang, cih daudau a, a gamza i gelh sangin ah, nisuahna, nitumna, leilu leitaw pan in ah hong kipai hi ci leng kicing ziau hi. Tua banga i gente nisuahna, nitumna, leilu leitaw ci leng kiu li dan mah hong suak hi. Tua hi in kiu li, leitung kiu li cih ciangin ah, leitung mun khempeuh pan cihna hi lel hi cih tua i phawk dingin deih hi hang. Lai Siangtho sungah Job a lian 37 a neu 2 pan 3, Isaiah a lian 11 a neu 12, Ezekiel lian 7 a neu 2, Mangmuhna, ahih kei leh Kilakna lian 7 a neu 1, Kilakna lian 20 a neu 7 panin ah 8 cihte, le mundang tamsimte ah zong kimu hi. Tua hi in, hihte i et ciangin ah, bang phawk leng ut hiam cih leh, leitung kiu li cih ciang leitung a zawl hi a cih zong hi tuan lo a, mun khempeuh panin ah ci a, a huam taka a genna ahi hi. Lai Siangtho sung cih bang bek hi lo, Olympic khawng nangawn ah zong thu a gen ciangun ah leitung kiu li panin Olympic ah kimawl ding mite hong tung ta hi ci hi. Tua bang a gen uh teh leitung bup pana kimawl dingte hong tung ta hi a cihna uh hi lel hi. Tua hi in a kammal hih kiu li cih zang ahih ciangin ah leitung a bem ahih teh hih Lai Siangtho a khial hi cih hi lo zaw ding a, hih kiu li a cih ciang a bang a deihna hiam, bang a kizang hiam cih i kan toh zawk theih ding thupi mahmah ding hi cih tua gen nuam hi hang. Tua hi in, leitung kiu li cih pen evidence a kilak thei diam? Evidence tua dana leitung a zawl hi cih, cih ding hi lo hi, cih theih zong hi lo hi, leitung a bem ahi hi. A kilah theih leh map tawh hong lak in tua zong lah theih ding hi lo hi. Ahi zongin hih pen figures of speech nam hi a, Lai Siangtho bek hi loin laigelh siamte hi zongin, Olympic khawng ahi zongin mun tuamtuam ah a kizang ahi hi. Figures of speech nam khat hi lel a, mualte na khut beng hi, singkungte na khut beng hi a cih ciangin ah, tua singkungte na khut beng zuahzuah, mualte na lasa, mualte na khut beng cih bang hi tuan lo hi. Gen kahna, gentehna, gen kahna, khinkhaina, ahih kei leh, na khatpeuh uang genna cih a tuamtuam ah a kizang hi a, a thu a mal lianlian in ah tua khiatna nei cih sangin tua kammal in bang deihna a nei hiam, bang a gen hiam cih tua i ngaihsut dingin ah, gen nuam hi hang. Tua hi in ah, minam ei mi sung khawng ah zong ahih kei leh pau khat peuhpeuh, pau a nei khat peuhpeuhte in ah zong amau i kamzat ciatciat nei lel hi. Tua danin ah i ngaihsut theih ding literature nam khat, ahih kei leh figures of speech nam khat ah, i muh theih ding thupi hi ci-in ah tua tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha piaksak ta hen.